Ơ adơi amai ayŏng kiăng khăp, hrơi anai, hrơi 18 blan 12. Ƀing ta hmư̆ hiăp Khua Adai hăng ta pơmĭn hrŏm. Tơlơi mơak klă Yêsu Kristô Khua pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Črăn 1, mơ̆ng glông 18 truh pơ 24. Tơkeng kơ Yêsu Kristô Khua tui anai, Maria amĭ ñu djă kông laih hăng Yôsep, hlâo kơ gơñu dŏ hrŏm, jing Maria ba ană mơ̆ng Jua Adai. Yôsep ung ñu mơnuih tơpă, ƀu kiăng ƀom ñu ôh ƀơi anăp arăng, anŭn pơdŏp či pơtloh soh. Laih pơmĭn pơsit tui anŭn, anai Yang Hiam Khua Adai pơƀuh kơ ñu lơ̆m rơpơi laĭ: Ơ Yôsep, ană Dawid, anăm huĭ ôh čơkă tŭ Maria mô̆ ih amăng sang ih, kơyua dah ană Maria ba jing mơ̆ng Jua Adai. Ñu amra tơkeng ană đah rơkơi, ih amra pơanăn pô ană anŭn Yêsu, yua kơ ñu pô amra pơtlaih khul ană čar ñu mơ̆ng tơlơi soh sat gơñu pô. Dŭm tơlơi anŭn jing đah mơ̆ pơgiŏng tơlơi Khua Adai pô yua pô ba hiăp Adai laĭ: Anai pô dra hơčih amra gem hăng tơkeng ană đah rơkơi. Arăng amra pơanăn ñu Emanuel, či laĭ Khua Yang Adai dŏ tŏm ta. Yôsep mơdưh ngă tui Yang Hiam Khua Adai pơtă, ñu čơkă tŭ Maria amăng sang ñu. Hiăp Khua Adai tui ơi Matthêô ngă gŏm brơi kơ ta tơlơi anai. Bruă tơkeng Yêsu Khua mơ̆ng blung truh amăng lŏn tơnah anai. Amĭ Maria ba ană mơ̆ng Jua Adai, ƀu djơ̆ mơ̆ng mơnuih ôh. Anŭn yơh bruă pơtlaih jing laih amăng tơlơi hơdip amĭ Maria, yua kơ ñu tŭ ư laih yơh. Anŭn yơh Yêsu Khua tơkeng rai mơ̆ng pô dra hơčih, či laĭ amĭ Maria. Yôsep ung ñu djă kông laih, ñu ka thâo ôh bruă Khua Yang Adai. Anŭn yơh ñu pơdŏp či pơtloh soh. Samơ̆ Khua Yang Adai pơđar Yang Hiam Gabriel laĭ hăng ñu amăng tơlơi tơpơi, rơpơi. Anŭn yơh ta thâo Yôsep ñu tui gưt laih Khua Yang Adai. Hăng ñu hluh laih bruă pơtlaih jing amăng tơlơi hơdip amĭ Maria. Anŭn yơh ñu tŭ Maria mŭt amăng sang ñu. Anŭn yơh pran jua amĭ Maria hiam biă mă hăng Yôsep pô mơnuih tơpă ƀơi anăp Khua Yang Adai. Anŭn yơh Khua Yang Adai ruah mă amĭ Maria hăng ơi Yôsep, mơ̆ pơprăp rơmep brơi kơ pô pơtlaih tơkeng rai. Ta pơmĭn bruă ling lang biă amăng lŏn tơnah anai. Hăng amĭ Maria, ơi mơyang Yôsep mŭt hrŏm. Amĭ Maria hăng ơi Yôsep mơnuih hiam klă biă mă amăng lŏn tơnah anai. Anŭn yơh Khua Yang Adai ruah mă ñu mŭt hrŏm amăng bruă tơkeng pô pơtlaih kơ lŏn tơnah. Ta pơmĭn bruă Khua Yang Adai amăng tơlơi hơdip ta. Mơ̆ brơi kơ ta thâo mŭt hrŏm, ta thâo luă gŭ mơ̆n tui ơi Yôsep, tui amĭ Maria mơ̆n. Mơ̆ bruă pơtlaih amăng lŏn tơnah anai jing laih amăng tơlơi hơdip ta mơ̆n. Kơ wơr kâo Yêsu Khua khăp pap brơi kơ abih bang ƀing ta, rĭm čô ƀing ta thâo luă gŭ tui gưt kơ Khua Yang Adai abih pran jua ta. Ta iâu laĭ, ta tŭ hiăp Khua. Khua Yang Adai laĭ hăng ta. Amâo brơi kơ ta mă tơlơi mơak, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Kwưh rơkâo Yêsu Khua rai dŏ amăng pran jua ƀing ta. Amâo pơkơjăp brơi gum djru ƀing ta nanao mơ̆n. Bơni Khua Yang Adai.